Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ведомствӑсен хушшинчи комисси канашлӑвне ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ бюджетне ӳстересси, ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тӳлесе татасси пирки калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин налук службин управленийӗн ертӳҫи Марина Петрова пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал бюджетра налук тӳлес ӗҫ япӑхланнӑ. Ҫакӑ вӑл республикӑри предприятисен экономика лару-тӑрӑвӗ начарланнипе ҫыхӑннӑ. Республика пӗтӗмӗшле 700 миллион тенкӗ яхӑн налук тӳлес енӗпе парӑма кӗнӗ. Пӗлтӗрхи кӑтарту 520 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫакӑ вӑл ӗҫ укҫине тӳлес фонд улшӑннипе бюджет учрежденийӗсенче налука кӗрекен укҫа чакнипе ҫыхӑннӑ. Вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата ҫӗр комиссариачӗсене пырса тивет ку. Федерацин Атӑлҫи округӗнче чи пысӑк кӑтартусенчен пӗри. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тӳлесе татманнипе те республика бюджечӗ чылай шар курать. Чӑваш Республикин Пенси фончӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ӗҫ укҫине вӑхӑтра тата туллин тивӗҫлӗ тӳлеменни пирки вунӑ ҫын килсе ҫӑхав ҫырнӑ. Ҫавна май Пенси фончӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Ултӑ ӗҫ вырӑнӗнче саккуна пӑсакан виҫӗ организацие тупса палӑртнӑ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем малаллах тӑсӑлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе ҫынсемпе, общественноҫпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине, ыйтусене ҫавра сӗтелсем хушшинче сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Андрей Шоколев.